For you for the una 13 re for you nthu kha mphe vhugai a una 10. Alaza toka vasauka. Hezwo vha tonga vha sa ni kanda vhala mufumakadzi ndo pfha uri a hoyu lu khou ri itela. A vha ḓo vhona vho livhu nda khou ita zwithu ḓe. U ḓo wana drink hafha mukana. Alright, alright. Zwi khou ḓa nga WhatsApp zwino zwino vho livhu. Shosho. Nda khou ita zwithu. Alright, i ndi ena nga murahu hafho i i bvese. For the money musi. Vhathu vha vhorwine ni gai u khou ṱangana mini? Na vha muthu vha shona luṅwe u fodiwa vha khou ḽa. Zwino ngori ngori nṋe vho to ntevhela ṋamusi ndi khou vha foda. A vha ṱoḓi na luthihi. A vha ṱoḓi na luthihi. Ni gai vhana vha mukalaha u khou ṱangana mini? Ei. Ah ndo tevheleswa. Ni gai hu khou ṱangana mini vhana vha mukalaha? Khwine ndi yo dzhena haningei phanḓa. Eh? Vha kule havha ende. Khona tshikano tshu ya shavhi. Ni gai vhana vha mukalaha u khou ṱangana mini? Ri vhudzeni mafhungo, hi bileni mahungu. Madam boss vho ntevhela nda mbo ḓi ri kubeganyana hafha. Nda mbo ḓi ri tshibeganyana ḓe. A hu no hana vha mukalaha. Ubani lo ufunani lo mntwana? Eh? Loka. Loka. Yeah. Hey! Ah! Shit! Yerr! Loka sabadi. Eh! Amara gasini vho swika mara ano vha swika. Eh? Ndi gasini vho swika ano vha swika. Ḽi ḓo swika. Ah, ndi low head profile i ḓo swika gasini. Ah, this is too much. Ah, yeah, it's too much. A vha ri It's too much. Ya swika gasini apa. Eh? Vha na ṅwedzi na kha Facebook. Zwa Facebook. Eh. Eh. Eh, ndo kha ḽiṅwe eh, ndo kona u vha na trailer. Kha ḓo kha ḓo pa. Eh, hai nda ḓo ḽi kuya man. Okay, ndi vhone. Tshiṅwe tshifhinga u sa nyadza u imiswa wa ima i. Ah, Zwi a thusa. okay. Dankile. Kap oblaka. Hey! I wasn't aware. Ah, ndo no vhona goloi yo nthusaho. Ndo no vhona goloi yo nthusaho. Hai, eh, thela. Thela ndo ndi songo ḽi vhona. Yo mageza. Ay. And then oh shit. Kenny boy. Ni right. Hu khou ḓaliswa new from the box. Eh? Nedani? Eh, hedzi dzo ḓura. Eh, hai i khou ḓi sotha. Ah, tshibigiri khetshi. Ende tshibigiri tsho dzhena. Eh? Eh. RV8 not nokhisathela ngophapha. Mwenda nga nani ḓivha mini ngo kha thela na. Thela hu khana na vhafunzi vha sa phaphi. Thela hu khana na vhafunzi vha sa phaphi. A a ri ye nthuni. Mathekani a ri wini. A ḽi khou ṱoḓa u eh Mathelani stu abash. Tshibigiri hetshi ri tshi kanda hanefha zwino zwi. Eh upfi no khisa thela ngo phapha. Ṅwana mukala hu kana ḽa vhafunzi vha sa phaphi thela thela. Thela hu no pfi nnyi u to phapha kana u to itisa hani. Ni a pfala uri family yaṋu yoṱhe i shumisa thekhisi. Ri nga si ni nanele. Ri nga si ni nanele ṅwana mukala. Ah, itshi tshibigiri tsho ri ḓadza itshi hanefha we. Ah, tsho ri ḓadza tshibigiri. A vha ngo vala matsheloni. Eh? A vha ngo vala. Ah, vha vala late. Vha vala late mathela. Hu ṱhavhiwa na ḽane ha khou vhonelela u khou bva u rabela thavhani ṅwana wa mukalaha. Na vhewe ndo ndo bva gai hune a ni pfesesi uri goloi ya ṱhavhiwa thela. And the worst part tshigonṱirini imagine. Thela a u ṱhavhi ḽo no phapha fhedzi ṅwana mukalaha. Na ḽa na ḽa ane a khou bva thavhani u rabela ḽi a ṱhavhiwa. Hafha naho ndi mathelani. Avhash. Ah, ende ni a ḓivha ngoho ra e ra ḓa ro flopesa. Ra sa ḓi pfa. Ah, ra sa ḓo vhuya ra pfa nani. Vha ri mini? Ah, ndo kanda tshibigiri vha. Heḽi. Kanda tshibigiri zwino nga maanḓa manzhi nga maanḓa. Ah. Ye ye. Eh, houḽa munna o thusa badi ngori nda ḓo swika hayani nda to mangala. TW TW for you, babe. TWT for you, baby. I vha yo vhofhiwa yo. TWT. Ewena, the winning team. Yeah, Mr. Rivu. Yebo yebo. A u no hana. Ikwa wena. Ah, hey. Var mı? Ah, nṋe ri dza ri khou ita tshelede. No ngo to tshintsha thela zwa ita tshelede. Vha ri vha khou ṱoḓa u dzhena. Nṋe ndi right ṅwana mukala u shapo. O vhona afho thekhisi. Tshi hone hanefha. Catch. Catch big. Ni rwea nga ngomu afho mfana wanga. Hai, ni a no ngo duma na musi wa ni posta vhathu vha nga si ni ḓivhe no ni ḓivha. Ndi posta vhathu vho dumaho mungana wanga, ini no ralo ḓo ni posta hapfi ni nnyi? A huna ni ndi yo mu postula. Eh, there is no need. A nga ḓi to namba vho. A nga ḓi to namba a soko to lwela uri nṋe ndi khou ḓi foda mara uḽa muthu na musi vho nda mu poster nda amba mini ngae? Eh? Ndi ndi nga ndi ḓo u poster nda ṅwala uri mini nga iwe mungana wanga. Tshiṱori tshaṋu tshi nga si rengise. Vhathu vha nga si vhe interested. Vhathu vha nga si badele. Uri ni postiwe ṅwana mukala ni tea u vha no worka very hard. Dzina ḽi a shumeliwa. Ndi nga namba nda foda goloi, plate number yanga i nga duma u fhira ini. DSBC Livhu. A u no hana. Ndi vhona vho posta ku voice note nyana tsha tshifhinga tsha COVID. Eh? Ndi vhona vho posta ku voice note nyana ku tshifhinga tsha COVID. Oh, eh, hetshiḽa tshifhinga. Kana uri ndi ne coronavirus. Hanefho ndi nga to dia madzhende hu a Hu vha hu khou itiwa zwithu. A ri khou posta ri tshi khou ri ndi nnyi u dume ngani eh abe na musi ndi khou posta ṅwana mukala a u sokou postwa nnyi na nnyi hai ni tea vha ni khou posta muthu ane vhathu vha ḓo kona u relate nae ee ngori o rala nda mposta vhathu vha khou manga what is this Livhu, what's happening, are you okay? Ngozwa anga nama vha ri ho tea ndi to foda goloi ine ra i ḓivha than uri sendela muthu ane no mu ḓivha ri mu ḓivhi. Can you post your car? Ha u foda zwithu. Hai. Ee ndo kanda tshibigiri ndi khou tou ndi khou bva thavhani hafha ndi tshi tou swika robothoni hangei ndi khou imisiwa nga muṅwe muṱhannga u ri thela ndi tshi ri ndi wana ḽo tsa ha nda sa ḓo swika hai nda ḽi ḓadzisanyana nda mbo namba nda dia U-turn. Vha songo ri posta. Vha songo ri posta. A ri khou vha posta vho itani? A vha ngo duma. Na musi ra vha posta na hayani a vha ḓivhe. He ṅwana mukala. Na musi ra mu postela ni ngori ya bva hone Zimbabwe a vha tsha mu ḓivha. Na vhathu vhe a dzhena navho tshikolo a vha tsha mu ḓivha. Na vhathu vhe a dzhena navho tshikolo vho no hangwa nga hae. Ee. Vhathu vha vhorine the winning team family. You join us. Hayani vha ḓivha ro lovha. Hayani vha khou ḓivha ro lovha. Hayani vha khou ḓivha ri sa tira. Vhone vhone vha khou bvisa secret zwa vhathu. Eh, ri ḓo tou mu itisani uyu? Eh? Fhedzi ita 60. Eh? Ita 60. Eh? Ni a badelisa nga khadi hafha? Hanefha vhusiwa ngani? Ndi na Capitec. Ndo i hwala gai nṋe ndi mukalanga. Capitec. Oi, a thi na na khadi, thi na na mini. E-wallet. Ah, e-wallet thi na phone. Amba na ngoho. Arali vha na tshiporipori kombela tshithihi. Ini ini tshelede yaṋu to ni badelisa hani zwino? A thi ndi ndi khou i wana gai tshelede? Hu ḓi wana cash fhedzi. Ee. Badeliwa nga cash. A vho ngo fara cash afha, a vho ngo ṱuṱula cash. Na vha ri na na vha sa. A ri a tshi fhedza ri ḓo ATM i fhaḽa. Mara ri ḓivha zwa uri ndi kale nṋe ri ḓivha uri na vha na vhabvannḓa vho nomboro dza Capitec u a ri dzhenisani kha hedzi. Hai u a khou shanza yo si yawe. Ee u ḓivha na muthu wanisa hani ngori u ṱoḓa u ṅwalwa vho musanda. U ṅwalwa uri a kone kana u tshi ṱoḓa permit u ḓo vha i wana gai. Oh, ndi kale yo guma oḓa. Are badi. Ni vha ni khou- Inga inga vha yo no vha na vho ma 6 months sa thu kanda. Ah. Zwi amba ni vha ni khou rabela a tsi ṱhavhiwe i ḓe ro i ṱuvha. Na musi mudzimu vhone a ravha. Zwino customer i tea u ḓa after each and every two. Vha ri mini na? Vhone a vha na nthu dza ya e-wallet kana nomboro ya Capitec for u badela thela u si na cash. Athina man. E-wallet E-wallet a yi bvi less than 100. Vhone a vha sendeli dzi e-wallet. Ah, tendi. Ndi khou ri yo dzhia. Hai a vha ri a pange ndi ḓo ṱuwa naye ha. Nṋe ri khou ri vhono Vha advance sina na penny. Sa lini Vha dzula vha sina na penny. Ndo no ḓa lini u si na peni fhano. Ah, no a si zwezwo. Na khuhu nzhinzhi dzila. Eh? Na khuhu nzhinzhi. Khuhu ndi dza vhuya vhoṱhe. Eh. A rwe ya nga ngomu. A rwe phetsha ya nga ngomu hedzo thavha i a bvuḓa. Eh. Ndi 100 rand. Ifhio? Dzena vhathu afho. Ndi 100 A rand. tsha ita 16. Oh, Yo gonya lini? zwithu zwo gonya muvhathu. Yo gonya lini? Mathomoni na December. Nga dzi 1 ni tea u ri ṅwalela notice board afha. Zwi a fana No, na musi ra no i ṅwala muvhudza. hafha i ḓo fhela. Zwino dzi mvula dzi khou nesa. Oh, mvula dzi khou phaphula. Ḓo ṅwala next year. Ro no gonyisa zwavhuḓi yo no vha 150. A ro ya nga ngomu. A i nga Capitec vho ri. Yeah. TW2 babe. The winning team for you, babe. Yebo. Eh? Uri mini ṅwana mukala? Eh, da da da. Una tshisa nyama? Oh, hafhanoni. John and Julia. Yo vula lini? Okay, okay. I khou ranwa nga nnyi? Okay. No rwa ya nga ngomu ṅwana mukala? No wana hanefho fhethu huthihi fhedzi ne? Ah, no, ri ḓo ita murahu. Eh? Wo itani? Oh, eh, ha mutengo ndi a u ḓivha ono uḽa. Ah, ndi 100. Eh? Nṋe ndi ḓivha 60, 100 ya thoma lini na? Kana i vho to sedza goloi price ya hone. Price ya hone to sedza goloi. Mutengo wa hone mutengo wa hone u tshi vho lingana na price ya theleni ḽa vheo ḽa second hand. Ni kona u no lala? Ni kona u no lala? Price ya hone i vho lingana na ya na ya thele ḽa sekerete. Kani ni khou phetsha na mpha ḽiṅwe thela na? Ni khou phetsha na fhedza na mpha na ḽiṅwe thela. Ḽiṅwe ḽo ṅwala hafha ḽi ri ni kona 100 randa ya lodzho mara ni khou balelwa yo phetsha thela. He nṋe ri vhafunzi a ri ite zwa vhuḓabaḓaba vha ḓo ri tshi amba nga lodzho. Eh? Eh. Eh? U dzhena kereke? Ndo no to fhedza u vhala Bivhili, ndi vho to tshila milayo ya fumi. Wo fhedza u vhala Bivhili? Ya, ndi vho to tshila iḽa milayo ya fumi. O vha khou tshila vhutshilo ha Bivhilini. Ee, ha u ya kerekeni thi tsha. Vha vha sa tshimbili nga dzimuḓi. Vha kale. A ni khou amba vha zwino. Mara Bivhili ndi ya kale. Bivhili ndi ya kale. Ndi to humbula ungari Mushe o ḓa a khou tshimbila nga mutshini ufhio arali vha vho tshila zwino vhaḽa vhathu vha Bivhilini. Mushe. Mushe, Mushe o vha Bivhilini muthu. Ee. Genge ya vho Noaxe. Ni to humbula ungari Noaxe ḽa ḓa ḽo dia tshikepe tshani. Eh, mara wa kutoa tshidipina Bivhilini a ita tshikepe tsha tshimbila. Tshidipina basi. A vha khou themba vhupfa mupfa a vha khou ita mini? A vha khou fhaṱa vho themba lufhangani oh ya ari Yeah, yeah.